Minister ni swmai tangbaimani salnwini yagulo phasalo achukthaini barjani kokno uansugwi changori khaui lukurokni jwngjalni kokrokno saimanna bagwi amchai guriwi naikha Minister Bikash Debbarma. Montri Sabhani shopot nabaimani salnwini yagulo phasalo 10 March o Mongiakami RD Block ni kaisa review kokcha pandao manjakha haste ni Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Phainai salo Mongiakami RD Block bai khopjak kami amchai rogo soi lamani bisingtwi amchaini lukurokni thani hamkraini pohor tei hapangni sepsaprok mani rinani naharmung bai phasalo achukthaini barjao uansugwi amchai guriwi naikha. O salni review kokcha pandao manjakha Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma, Teliamura bwkhakste pha Abhijit Bhattacharjee, Mongiakami RD Block ni BDO Sushil Kumar Reang no khobwi juda amchaini zonal tei sub zonal ni barjao tongnai adongsong. O salni kokcha pandani bisingtwi sakha, hapangni bwkhaktwi hamkraini sep phaimarokno lukurokni thani sogwi rina bagwi chubachu tei phanangwi logi rina bagwi sanmung narwkha. Tei khatungmani bisingtwi sakha, phainai salo Mongiakami RD Block bai khopjak amchai rogobo hamkraini pohor tei lama nugwi mannai hinwi sakha Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Tini chini Mongia RD Block ni under o chwng 14 ta VC tongo. Bwskango chwng o Mongiakami block no bahai khe bwskango agugwi twlangman. Bono twi tini SDM saheb, Teliamura SDM saheb, tei BDO saheb, sub zonal chairman, VC chairman, bibhinno line department ni chwng bwskangni samung rokno chwng teibo agugwi twlangna bagwi yak bai yak mililaiwi chini o Mongiakami belai ukulok klaijak block, o block no chwng bwskango aguk twlangna bagwi chwng samung tangna bagwi chini officer rok bai achukmani. Joto line department borok no tongo tini, all line department borok rok. Tini ADC ni bo tongo, ADC prosason ni bo tongo. Bibhinno line department, joto line department borok no tongo. Mo chini logi aboni bagwi no sub zonal chairman no logi twijak, ADC ni prosason no logi twijak. Chwng tabuk ADC plus Rajya Sarkar bai yak bai yak bai miliwi chwng samung tangnai. Chini bishes khe chini bukung bara jaga no chini swrwngmani ukulok klaijak. Omono mono twi bwskango bahai khe twlangma mono twino tini review meeting. Bureau Report,